Molweni bafundi, igama lam ndingu-Isiqalo Sikhwebu, ndiyitishala ye-CAT. Ndicinge uba namhlanje mandenze ii-videos about 5 videos ezizosinceda kwi-CAT, kulwazi lwethu le-CAT. And ndizawuqala kwincwadi ka-grade 11 ndayidibanisa nalena ka-grade 12. So ndizawube ndisenza ii-lessons ezikwenye incwadi nezinye eziku-grade 12. So andizuzenza nge-order ethile. So le nto ndicinge uyenza ndizawuyenza. So if ukhona umntu onombuzo angawubuza kwi-comment section and then ndizawumphendula ngokunjalo. So into esizawuyenza siqale sidawunlowude kuqala uNotepad++, i-software esizayisebenzisa for ukwenza i-HTML pages zethu. Sizawudawunlowuda kuNotepad++. If uye kuGoogle usearche for Notepad++, uzawuvela the link, downloader from the link yokuqala. Uthathe iyona release 7.9.3. Izawudiphenda ke uba ngomphi unyaka oyidownloade ngayo. Mhlawumbi next year izobe seyingu-7.10, asazi. So once you're done, xa uyenzile loo nto uzawuza apha uyidownloade. Okay, so once uzoyidownloada uzawulinda nje kancinci uba mayidownloade, ixhomekeke kwi-internet yakho uba ikhawuleza kangakanani. Xa uyidownloadile uzobe sewuyi-installa. Then okay, of next, yes, agree, next. Then uzokhetha into ozifunayo, ii-components ozifunayo zayo. Uzofa u-next. Ufuna ibe ne-shortcut. Sendiyi-installile ke mna ke ndizayi-installa kwakhona. So installe, ugqibe, then uzawuthi ke ngoku run Notepad++. Then uzobe unayo, uzawufika uNotepad++ wakho, uzawuvula ke ngoku. Alright, so ungayivala le log, ungayivala nale, ungazivala zonke ii-tabs onazo, ungayivala nalena naleyana. So into esizawuyenza ke ngoku sizawuqala sibonisane nge-structure sika-Notepad+, sika-HTML. Sizobonisana nge-structure sika-HTML. So HTML uthetha hypertext markup language, yi-language esetyenziswa yi-web browser to uba iveze, isibonise ii-websites. So ine-structure esifundayo. So zikhona ii-elements ezifunde i-web browser xa izibona izi-interprete ngendlela ethile. So sifuna ufundisana apha uba i-web browser or ezi tags zika-HTML, zeziphi ii-tags esizazisebenzisa zika-HTML ezizawusetyenziswa yi-web browser. Then enye into ke ngoku, into yoba sizawujonga uba sizisebenzisa kanjani ezi elements kwi-web browser yethu, kwi-text editor yethu lena sisebenzisa uNotepad++. So into endizayenza kuqala, into yoba ndizayiseyiva le document. So ndizawuthi save as, and ndizayiseyiva as my web page. Then ndizayiseyiva as type hypertext markup language, file. And then into endizoyenza ndizayiseyiva kwi-desktop, enzela uba ndikwazi uba ndiyazi uba iphi kwi-desktop. Then ndizawuyivulela ifolder yayo. Ndizoyenzela ifolder. Kule folder yayo ndizawuthi ngu-HTML. Alright, then ndizawuthi save ke ngoku phaa kule folder. So uzayibona ngokuba ngu-mywebpage.html. Enye into endizawuyenza ke ngoku into yoba ndiyithathe laa file ndiyoyivula kwi-browser yam phaa kuChrome.
ndiyayibona. Okay, ndayivula apha ku-Chrome, siyayibona uba ngumyweb.html and i-empty ngaphakathi. So into endizoyenza yokuqala ke ngoku into yoba sibonisane uba i-structure seke-HTML wethu sizawuthini. I-HTML, so qala ngale nto doc type, ndibonisayo nje uba le document siyenzayo izoba ye-HTML. So ke ngoku zonke sizoba nee-tags ezininzi apha ku-HTML. Zonke ezi-tags ezizoba nazo funeka zibe esiphakathini sale tag kuthiwa HTML, and then siyivala kanje ngoba sibe nala front slash, siyivale. So yonke i-opening tag lena, then lena ibe yi-closing tag, xa inesa slash iba yi-closing tag. So zonke ezinye ii-tags ke ngoku zizoba lapha ngaphakathi kwalena, kwezi ziyi-2. So ukusukela apho sizoba nenye i-tag yesibini esithi yi-head tag, head, and sithi siyivale. Okay, bese siyivalile, zonke ii-tags, le head tag izoba nezinye elements ezinika ii-instructions to i-browser. If kukhona ii-instructions esifuna uzinika i-browser, zizoba phaa kwezaa instructions kulaa head element. But sizawusebenzisa i-element eyi-1 namhlanje apha kwi-head element, izoba ye-title, kuphela. I think for i-scope sethu se-cat asizosebenzisa kakhulu. So i-title yona inika i-title for i-web page, inika lo tab i-web page. So okwangoku i-tab yethu igama layo ngu-mywebpage.html, eligama lale file le siyisebenzisayo. If ufuna uyitshintsha le file uyinike igama, for instance uthi home page, masithi home page. Okay, then usave, and then if you restarta kweli cala uzayibona uba izoba ngu-home page ngapha kweli cala. So nansiya ile title, so inika i-title to le tab, uzoyazi uba xa le tab ukwi-home page. Alright, then enye into ke ngoku esiyidingayo izoba yi-body, apho ke ngoku yonke information yethu esizoyibhala khona. So sizoba ne-body, siyivale le tag, and i-body yethu ke ngoku kulapho siqala khona yonke i-text esinayo, ii-pictures esinazo, yonke into esizawuyenza kule website ezoba yi-information yale website sizoyifaka apha kwi-body yale website ke ngoku. Alright, so masithi mhlawumbi hello world. Alright, so masibone uba siyibhala njani. Alright, so nanku hello world wethu simbhalile kule website yethu. So it just has hello world. Now into esinoyenza into yoba lo hello world masithi sifuna abe yi-heading. Ikhona i-heading tag, siyivale, sifuna abe yi-heading. So somthatha lo hello world simfake ngaphakathi kwala tag engu-H1. Uyabona ngoba ingu-hello world and then iyaba yi-heading. So enye tag singakwazi uba kule tag ngaphakathi siyinike umyalelo woba sifuna umzekelo sifuna lo hello world abe kwi-center, abe sesiphakathini sale web page yethu, ne? So siyakwazi uba sithi sisebenzise le code align, and then sithi align center. Okay, if ndiyayisave, ndiyarefreshe, izawuyithatha ngoku, izawufika ifunde le H1,
and then ijonga uba okay apha H1 mandim-align to isenda. If ndibhale enye into enye i-information, uyayibona yona ayizuba kwisenta because ayinanto ethi mandiyibhale phaa esenta, ayinayo le code ithi mandiyibhale phaa esenta. Alright, then enye into endifuna siyazi apha ku-HTML is that u-HTML ubona kuphela ispace esiyi-1. So if ndibhalile mhlawumbi ngathi nantsi, masithi nantsi enye inkcazelo, okay, ndenza ispace apha ne, senza i-HTML namhlanje, ndifake ispace, ndifake izipeyisi zibe yi-6, gqibe ndifake i-full stop. U-HTML akazuzibona zonke ezi space, uzasibona uba uzawukwenza ntoni ke ngoku. Oh sorry, no, ndenze i-mistake. Uzazibona eziyana. If ndiye ndacofa u-enter apha ne, ndafaka enye, masithi enye, ndazorefresha kweli cala, u-HTML akasiboni esa space, zonke ezi space ndizibhale phaa u-HTML akazuzibona. If bendenze kanje, ebezosibona esa space u-HTML, ebezobona esiyi-1, yabona, ubona esiyi-1, zonke ezinye ezi akazihoyanga. Masiphinde senze apha, save, yabona, HTML ubona ispace yena esiyi-1. So naxa ndicofe u-enter, xa ndicofe u-enter enye, HTML akasiboni sonke esi space. If ndiye ndafaka u-refresh, akaboni yonke esa space, ucinga ndisabhala kule ndawo. So if ndifuna ke ngoku ukwenza, ndifuna ucofa uba mayihambe le information mayiye kwi-line elandelayo, funeka ndisebenzise enye i-tag ekuthiwa break. Izawuyithatha ise kwenye i-line. Abanye abantu baye u-break wabo abe ne-front slash, izawukwenza into enye, yabona. Nalapha funeka ndiphinde ndifake omnye u-break, then xa ndirefresha izawuyibeka kwenye i-line elandelayo. Then if masenze umzekelo, mandenze kanje, mandiyifake i-paragraph, ndifake i-tag ye-paragraph, masithi yonke lena bendithe yi-paragraph, right. Then xa ndirefresha izayithatha as i-paragraph, asiyibona kakuhle ngoku but izayithatha as i-paragraph. So yeah, sifike ekupheleni sale video yanamhlanje apho sibonisana khona nge-structure sika-HTML. Akho nto ininzi esiyenzileyo ngaphezu koba ndibonise nje uba u-HTML i-structure sakhe sisebenza kanjani. Kwezi video ke ngoku zilandelayo sizokubonisana uba zeziphi ezinye ii-tags esinozisebenzisa apha ku-HTML, sibonisane uba sizisebenzisa kanjani ezi tags. Into umzekelo xa ufuna ufaka i-line, uba ine-tag yayo into ye-line siyisebenzisa kanjani. Enye into siba apha kwezi tags sisebenzisa njani i-code efana nalena umzekelo ka-align, then sibonisane nangezinye ii-code uba singazisebenzisa kanjani. So ndiyabulela ngoba nibukele le video. If niye nayithanda, cela ucofe i-thumbs up and like the video. Yeah, and if zikhona ezinye videos efuna enicela uba ndizifake ngesiXhosa, ningandixelela. Yeah, till next time.